Epa lagunok ongetorri Astotxaplen kanalera ongetorri goiz argori honetara eta goiz argori goiz odolkari horrek gauza bakarrezen nahi du gaur kanpaina berri bat hasiko garela pertsona erik odolkariaren kanpaina beste modu batera esateko balkiarekin joango gara. Beraz, kanpaina berria Imperio Immortalak beti non zaude Lariak Balkia hasierako unitateak txakurrak Korneren barbaroak Korneren kaos garlariak eta Korneren buruezur apurtzaileak. Kanpainan mugimendu 1,5 gehiago bateiak irazita pertsonei guztiak, lortutako arima guztiak behin bataia irabazita akatzen ditugun guztiak 150 gehiago. Eta gure basaioak Korneren korrupzioa zabaltzen dute eta furia hiltzailea dute Korneren hau min basiko eta perforante 1,5 gehiago eta liderazgoa gehi lau eta 1,35 gehiago mugitu daiteke etxaia borrokatik ies egiten bada. Beraz esan daiteke Korne dagoela finkatua joatera aurrera eta harrapatzen duen guztia gupidarik gabe zuntzitzera. Beraz, aurrera goaz. Elfuiunak guri berdin zeu zentzuk agatu hildakoak dira Korneren templuan odolaren jainkoaren txat eta buruezurrarek tronuan Bilitz Azazel Balkia eta Nurlen abesteatzen zait. Festus, hori da. After we water the earth with our enemy's blood, we will drink whatever's left. Ere gustatzen zaidana kanpaina honetan da zergatik, Korneren armada erabiltzen badugu edo gerlariak zergatik, ez diren zuzenean Korneren eroi hau. Eroi horrendik da kaos absolutuaren gerlaria. Gauza da, zergatik ezin da izan Korneren fakzioaren kide baldin bada zuzenean Korneren kideak. Hori ez dut ulertzen zaila. Igo barretu superior nivel, gero gainera gauzatxoak zuntzitzeko. Nasiko garen da biziko batai horrekin. Ale! Hori ez. Vale... jogatuko dugu. Dena aurrera. Hau da, igo behar dituz ez dakizen bat nivel eta gero bilaketu dezakezu Korneren paladina. Baina Korneren armada bada ez litzak egotu izatea hasieratik Korneren paladina
Eta ez duzu bi aldiz, badakit korneren opari bat dela, baina ala ere zutu lertzen. Osea, kaos guztituren armada norendik ulertuko nuke. Valkia the Bloody! Batez ere hor, mota desberdinetako gerlariak daudelako. Txakorrak hori izkutatuta. Malki aurrean eta paladina ere hemen presioa sartzeko. A ver, guaz hemen gure armada ikustera. Korneren kolore gorria sinpolita den. Hor daukago gure Valkia. Horragatzen dugun. Eta hori eslanesen deabru baten buruakin egindako eskutua. Eta hor armada gorri-gorria. Zuzenean. A ber, zuzenean. Horrerantza eta zuek ere. Horrantza, berkorno joan behar da horran zuzenean. Hongo gara gainera aztiaren gana zuzenean. Gainera Valkia oso gerlari boteretsua da. Eta bitartean, bidarko ditugu hauek horra. Hauek ez dira eslanesen gerlariak asko sufritzen dutela borrokan. Gainera asko ez dute sufrituko. Denak borrokara zuzenean. Valkia gainera hor nahiko eroso dago. Eta orain horra. Txakurra kanpora. Bale, zenbat elfo ilunen moduan funtzionatzen dute. Bintzat bizirik aterako dira. Elfo ilunek asko gatzen dituztena lortzen dituzte segulako bonusak. Uste dut nire agindua zela elfa ilunaren kontra borrokatzea. Slaughter personified! Zazpi, hogeita lau, bost, hogeita mairu. Baina, eta zuzenean ruseatzea. Bai. Txakurrak asko ez dugu sufritu.
Gron, bueno, hauek 81. Into the pyres! The Skull Throne will benefit! Such meager resistance! For Khorne! You are my people now! Valkyr the Bloody! Dícoles eskundea. Northmen come! There will always be blood! Valkia. Ona. Khorne is Zo. awakened! Seigarren nibelean joaten zera, ez dakit nola. Weakness is not an option! Agian egin dezakeguna da. Ah, vale. Oraingoz ez. Oraingoz ezer. Ez. Oparerik ez dugu nahi. Baina elfo ilunen konda joan barko gara horrokan. Every action shall be calculated. To more death. The Gore Queen. Ez, bengo zitzarongo dugu. Snow will never be a barrier to war. Jarganez. Eta, a ver. Hau, izango litzateke Helebron eta Malekith. Zen litzateke hobeagoa katza lehen da bizi.
Magiarik ez daukagu, ez dugu behar. Corneren armadak ez du magiarik erabiltzen. Egia da egin dezakula armada bat, ez dela izango Cornerena eta armada horretan orduan bai magia erabili. Vale. Fury and rage is served. Gorro gara. Eta jokatuko dugu. Zenbat eta gehiago jokatu, asko zero bet. Eta barbaroak esperientzia lortzen dutenean bilakatu daitezke Corneren barbarua. Valkyria the Bloody! Warriors of Korn! Warrior. Warriors of Korn! Hona. For the Blood God! Erroan. Balgera lehen da biziko esperientzia lortzeko. Txakurrak hor. Zalditeria astuna oberena hor. Valkyria the Bloody! Eta honekin Rus bortitza egin behar dugu. Egin dezakete horra jateko. Incidental! Sage my bloodlust! It is done! Reap skulls! Face off! My lord of murder demanded! My God's call for Valkyria! Northern barbarians! Destroy them! These their skulls! Destroy them! Past father's marauders! Korn's bravest warriors! With fury and hatred! Slaupnir thirsts! Ez da pentsatu ere. Slaughter them! Marauders attack! Taking action! Eusko erasoak eta magikoak. Jarri da oso ondo gainera. Masters, witness me! For the kill! Father's marauders! Ai, balki, beragarrik. Gauzatxoak egiten.
This aids the cause of war. Valkia the Bloody, Mistress of Skulls. Garnets awakened, My prayers are answered. reforged for murder. This is property of the Gore Queen. Only the bloodthirsty. Ahora ez dago txarto. To be honest, I'd rather be raiding. Outstanding. Welcome, Chaos. Oraingoz, Blood Queen. Ebron, hori da. Baina Blood Queen izan behar naiz. Waste my time. Hetwoman. Oraindik ez. Vale, dirua behar dugu. Vale. We exult in this strength. There will always be blood. Sei Oramar. Press on! Vale. Zeme fakzioa jauzi daia dagoeneko. More strength Hori ez dago for txarto. slaughter. Consort of Corn. Horra. Borrokara. Batez ere barbaroak esperientzia lortu ahal izateko. Gero korneren barbarioak izateko. Hori izango da gure helburua, korneren armada potente bat izatea. Axfather's Marauders! Ah!
itxaron apurru bat. Egunon por la mañana. Ahora igual ni tan mal, pero hay que tener ganas de ir a la playa, jarritzak egomen flanko horretan eta hauekin uste dut nahiko argi dagoela zer egingo dugun. Charge them! Ah! Bring us to carnage! Now! Raw! Sate my bloodlust! Valkia the Bloody! A ver, zuek nola zoazte. Ah, vale, saldría duela. Sakurrak ere atzera.
Tremble, mortals! Eta zuek ona. Attack the mortals! Chaos warriors of gold! Bueno. Irasita. A ver, baina armada horiek dirako apur bat tier basukoak. Bueno, tier basukoak edo tier erdikoak. Elfoen hasierako armada horiek lantzariak eta baiesteruak txarrak ez dira. Baina beno. Nothing will live here! Valkia the Bloody! Bringer of glory! Mistress of skulls! Tanketa bat. Reforged for murder! Only the bloodthirsty! Zuzu. Such meager resistance! Hori da, pizkanaka egingo ditu gauzak. There will always be blood! Closer to demonhood! Hori da ez duen horretzen, bertuzen korneren jarraitzailea eta gainera gero hasi barzara hasieratik. Zanda pasa. Komenu zaigu gront izatea esateko dela, esango nuke hiri printzipala. A ver. Vale, diplomazia izatea ez da txarra. Find the fight! This weather rides like a savage animal! A ver. Dirua. Limitless power! Yes, straight to business. Where shall we raid next? Mun, komene zaigu ez erortzea. Behin da zonalde handiak edo hiriburu handiak gureak izate dut mesedegarra izango liratekeela. Every action shall be calculated. Spill blood for corn! A ver, hemen. Ez dugun eta derigaltzen. Spare none! Hau bai. Dominates here! Zentzuk dira helburuak?
Vale. Sword Maiden of the Blood God. Dirua. Goddess awakened. Vale. Eta zu The jarretuko Gore zu Queen. tanke bat izaten. Behintzat gornen armada bat bada. Vale, mendenda izi gendu ditugu elfo ilunak hemendik. Taia hemen hasi beharko pentsatzen bigarren armada bat egiten. Azago tegen hitz. Vale. We exult in this strength. Reforged for murder. Izango zara tanke bat. There will always be blood. Eta ona. Eta horrokatuko dugu noski. Eso ya te que hit. Marauders are gone! Slaves to darkness! Slaves to darkness! Axmother's marauders! Handien kontra potenteak, vale. Exalted hero of God! Slaupnir thirst. Taking action! Bueno, agian zugan altzara hemen. The Gore Queen. Look at these pretenders. All warriors may claim noble ideals, but they simply crave the glory of taking life. Yes! Beren gude armada potentea. Gainera ez daukaten ez astirik. Edo, astirik. Astia zetarekin, ba... Asko ze lasaiago ibili gaitezke.
Posizio defentsibak hartuko dituzu. Berserker! Clear my path! For the kill! Ezak itoik ikusi dituzten ala ez. Valkia the Bloody! Hold! Defentsa... Bueno, elfak dira. Defentsa posizio hartzea nahiko... It is done! Incidental! Orain bai, atea zaitezte... Ex-fathers were orders. Follow the blood. Uproot no path. Min apur bat egiteko. Finding victims. Spreading ruin. Claim it for call. Fresh meat. Valkia the Bloody! Reap skulls! For orders of call. Seeking torment. Slaughter personified! Exalted hero of call. Annihilate them! Marauders are gone. Quitaron. Non dago el Feiuna? Hor. Jambela bidali ditu. Valkia the Bloody! For Valkyrie. The Grandfather's burden. Going! Execute! Move out! Swiftly! Sate my bloodlust! Glorious slaughter! Certain death! Galdu dugu berriro. Vale.
dago Valki eta Printzese Yuna. Marauders of Korn! For the Sword Maiden! Shield Maiden! Give me glory! Time to go! Axfather's Marauders! Cain, forgive me! Nola zola uste duzu. The battle is lost! Zure lagundu jozu. Uepa! Get out of here! This is madness! Horren kolpean akatuko du. Nesango nuke baietz. Ez du akatu oraindik. Orain bai. Death has come! Master, behold! Only a fool would stay! Hala. Nekin fakzioa pikutara, ez? You are my people now! Valkyr the Bloody! I relish such power. To more death! No. Elfu Yuna guralde gotea ere positiboa da guretzat. Snow will never be a barrier to war! More strength for slaughter! Press on! Tribal fury. What? You know these. Bigarren armada bat. Is manipulated.
Destruction for all. I am pleased. Yes, I bring us powers. I'll move when I choose. This is why. Lord of Khorne! Khorne demands blood! Artifact of ruin. Step forth and conquer! itxarongo dugu. Let the slaughter commence! This weather rides like a savage animal. Claim it for Karl! Consort of Khorne! What? Bella Corsair. What? I am Kane's instrument. The Skull Throne will benefit. Bai. Skulls for the Skull Throne! Borrokara. Axmala's Marauders! For Valkyr! Marauders of Khorne! A ver. As commanded! Norse slayers! Khorne's greatest warriors! Marauders of Khorne! For chaos! Valkyr the Bloody! If
You live to return victorious. Then you may regale each other with your stories of bravery. But now, we fight! Taking action! Kaixo, ni balkia naiz. Reap skulls! Valkia the Bloody! Hordes of chaos! We need slaves! Kill most, but not all! As father's marauders! Kill them all! Brothers in bloodletting! Marauders are gone! Chaos warriors are gone! Marauders attack! Father's marauders! Pero bueno, lo haremos. Northern barbarian! Valkia the Bloody! Me saliste ya de encarga. Vale. Uncharted ez da joan. Corpses, ash and rubble! Valkia the Bloody! Cormac. Is that the best they could give us? Txanda honetan ez dugu ezer gehiago egingo. Ai, eskabenak. Every action shall be calculated. The cold is unnoticeable in the heat of battle. There will always be blood. Dreadlord, awaiting command. Move! Even here, Khorne's fury is red hot.
court! Eso, vengo de eso. Spare none! Blood for the blood god! Zer behar duzu borrokatzea. Karnith's awakened! Reforged for murder! Hetwoman! The glory of war! Nothing will live here! This weather rides like a savage animal! Spoils and blood! Hell follows me! Snow will never be a barrier to war! Fury and rage is served! Hai egunon, erdi kendu behar dugu. Bai ala bai. Sword Maiden of the Blood God! Skulls for the Skull Throne! A ver. Jokatu dugu. Eta hori guretzat izango da. Ez dut hemen apur gehiago sufrituko dugula. Slaupnir thirsts! Warriors of Khorne! Executed! The Gore Queen! Blood for the Blood God! The gods ask! Move out!
master, behold! Bera. Chaos warriors of Khorne! Our blood boils! A strong plan! Follow the blood! Valkia the Bloody! Claim it for Khorne! For the kill! Swiftly! It is done! Marauders of Khorne! March and scourge! Horns of war! Search for Khorne! Takers of skulls! Searching for battle! Take it all, including their lives! Axfather's Marauders! Chaos warriors! Followers of chaos! Warriors of Khorne! Vale. Luansuek. Asuek. Marauders on the move! Anoram. Let there be chaos! Stand by the Valkyrie! Follow the blood! March and scourge! Yes! Marauders attack! Execute! The North decides! Axfather's Marauders! Exalted hero of Khorne! Martial supremacy! Taking action! Valkia zure gana. For Valkyr! Wolffather's warriors! A ver, Valkia Valkia. the Bloody! Marauders of Khorne! Shield Maiden! Stone goddess of Khorne! Blood! Blood! Vale. Hau gure ganatuko dugu. Agian unitatea galduko dugu. Agian bai, nesango nuke ezetz. Hala ere.
with one eye open. Valkyr the Bloody! Dark Path. What could you possibly have to offer me? Mother of Unrestrained, you would do well to kneel before me. Nazrak. Bueno, vale. Supreme. Very well. I will hear your petition. Every action shall be calculated. Consort of Khorne! Hetwoman! Dark, you would do well to kneel before me. Ay, ¿qué onda pasa? Your skull shall be removed slowly, in the most painful way possible. Ez. Sentitzen dut Lebron, baina zu arriskatua zen interesentzako. Karnith's awakened! Skulls for the Skull Throne! For Khorne! This is property of the Gore Queen! Mistress of Skulls! My proficiency is unsurpassed! Northmen, my fellow warlords converge. Do the Kurgan and Tong come south? Marauders all. The Skull Throne will benefit!
court. Step forth and conquer. Overlord. Nagaron, Hargraef, Temple again. Eskabenak agian lagundu gaitzakete. Baina beno. There will always be blood. Live to fight. Rewards for the mighty. You caught me in a non-murder mood. Let's chat. Itxaron. Sigbal Seindar. Nagaron sei. Paint the walls in blood. Bringer of glory. We exult in this strength. Lord of the Black Tower. Incarnate's name. Join the unending war. Consort of Khorne. Lord of Rage. Moving out. King of the Truki. I will dismember you and hang your intestines from the nearest. Bai. Hetwoman. On the warpath. Sentitzen dut, baina hori niretzat izan behar da.
More strength for slaughter. First for battle. Bai. Bring them. Kill them all. Guretzat. Flame this place with blood. Gifts of corn. Exalted of corn. Lord of war. War and slaughter. Horned One watches me. Ea horkoek zer egiten duten. Bal bihurtu daiteke gure aliatua. Horne zalantzak ditut. Reforged for murder. Mistress of Skulls. Fool. Do not test me, repellent fool. This handsome face hides it well, but I'm wiser than you know. Nothing obstructs us. Find the fight. Every action shall be calculated. Live to fight. Oh, caca. Heretical influence abounds. Are you a coward? Yes, I'm ruinous powers. I am pleased. Spread ruin on them. A glorifying act. I'll move when I choose. You dare. Despoilers come. Bueno, horrek egin dezakegu. Bale, borrokatuko dugu.
command! Horn's will! Horn requires slaughter! Backward! Endless war! Let the world! Lord of Corn! Now is our time! Yes! What do you think? Slaanesh is perverse glory! Your will! Chaos Marauders! Wolfmother's warriors! Slaughterer must find back to war! Marauder horseman! Yeah! Lord of Skulls! For the Axe Father! Yes! Claro. Seeking slaughter! Onwards! Out of my way! Horn commands! To war! Moving out! Pull back! The Dark Gods command me! Pull back! What? Very well! Get them! Hori da, zuez joan ni impasiboa sartzen. Throwing axe! Marauder horseman! Slaughter soon! Lock them! Lord of God! Aim! Slaughter! Marauder horseman! For chaos! Your will! Faster! Draw them! Your will! Eat your soul! Now is our time! Blood! Skulls! War! Your will! Stop the horseman! The Dark Gods command me! Attack the mortals! For the Chaos Gods! Marauder horsemen! Lord of Corn! Marauder horsemen! That's what the masters meant! Your will!
The dark gods command me! Retreat! Take it, Southerner! Throw those axes! Marauder horsemen! Undefeated! Our dark master forsakes us! Kill! Kill! Love them! Throwing axes! We want their eyes! Marauder horseman! First combat! Chaos comes! Bueno. Eso llegó Beto. Your will, so be it. Butcher them. Blessings of corn. Blood must flow. Marauder horsemen. For the Chaos Gods! Zenbat eta gehiagoak asko zero beto. Champion of Chaos! Asko egin dira kornaren izenean, baina batailera hasi dugu. Bueno, egia da unitate batzuk bere lana oso ondo egin dutela. Bai, Victoria pirrika, baina ez da irabaztea da. Bueno, galdu ditugu bi unitate potente. Bueno, bat opari bat zen. Hau, ez dakit bizi jarraituko duen ala ez, baina... Bueno, ez dago txarto. Zalditeria oso erabaiki horra izan da. Batez ere kentzeko nagarazen guardia presioa sartzeko eta bar. Bueno. Put these dogs to work. Lord of Corn, exalted through slaughter. Gifts of Bizitza gehiago. spread ruin on them. Rally to Corn's banner. On the war path! I'm in charge here. Alright. Bueno, ordugu justo pasatzen gauden bitartean. A ver.
More strength for slaughter! Now is chaos. This time, exalted of course. Live to Vale, fight. Juanjo, ahora voy a armar aquí. Seeking battle. Snow will never be a barrier to war! ¿Qué onda pasa? Orkoak horren kontra joan eta galtzen badute guretzat askoz ere hobeagoa. Valkyr the Bloody! Khorne's way! Kill them all. Keep your wits about you. Despoilers come. War and slaughter. Cease this! Stoke the fires of rage. Ready. You have my faith. Fury and rage is served! Druki Cirrus, do not appeal to my better nature. I don't have one. Nola egiten zen hori? Hori ez. Bloodthirsty! Bring ruin. Vale. Malekith kendu behar du guarditik. Bring ruin. A glorifying act. Move. Slay. Ez dugu unitaterik galtzen. Blood for the blood god. The slaughterer returns. Mortals will quail. Slaughter begets rewards. Thirst for battle.
Every action shall be calculated. Unfurl the banners. Man the walls. I lead for Khorne. Lord of Khorne. Zeron. Slaughter begets rewards. A good fight. Blood flows. Your lord has returned. Konpontza garrik. Hala, txanda pasa. Our enemies shall tremble. Lord of War! Lord of War! War and slaughter! In Khan's name! Reinator. Egunon por la mañana. The cold is unnoticeable in the heat of battle. Blood so easily stains the snow. Pues con... Hoy con nadie. Me voy
unas croquetas con ya. Bueno, Bilbo más los fines de semana es This weather rides like a savage animal. Pues imagínate en Playas de Bilbo, la este Nagusi es la más grande de todas, la más gorda. Snow will never be a barrier to war. No lo sé, que lo tengo claro. Mira, cuando fui yo estaba en la plaza del pueblo antes de... Más fácil ir a la mañana y a la vuelta. Estaría con la familia y todo eso. Bueno, Even here, Khorne's fury is red hot. sobre todo hoy. Sí, voy a hacer los hornos de mojo hoy, ahorita. Pero va a hacer galerna. A la tarde va a haber galerna, es todo maravilloso. Bochorno y encima luego galerna. Gauza da non dagoen bestea. Easily stains the snow. Bueno. Unrelenting murder! Khorne dominates here! Gainera hemen edifizio berezia dauka.
Mistress of Skulls. Vale, so. Zu izan baza gainera, oraindik potenteago. Reforged for murder. Eta zu, tanke gehiago. Horrengo zitza hon dezakegu. Urrengo txandan hori. We exult in this strength. Gauza da ipotxak ongo dira oso potente. Bale, hau gaina da hiri printzipala, beraz, arazorik ez. Hori. Joatea erreparatzen pizkanaka. Grombrindal ez daki zein den zure asmoa. Your own blood. Sentitzen dut malekit, baina ez zaitu dondoan nahi. Grombrindalen asmoa ez daki zein den. Printzipioz ez nuke nahiko berarekin borrokatu. Brindal segada prestatzen dago, baina seguro. The Skull Throne will benefit. Vale, egon Brindal hor dago. Fight! Non digo, no. Karnath! Glory of slaughter! For Karnath! Claim it for Karnath! Guretzat. Live to fight! Fool. Bringer of glory. Angol. Ba, urrango lurua. Karnath's awakened. A ver. Agian, alabardariak izatea ere. Oraingo zor ongi gaude. Urrengo txandan gonda konponduta. Este sí, ne. War and slaughter! Vale, a ver, so. Bai, uste dut hortik joan barko garela. Mesoik hau. Orduan beharko ditugu gauza potenteak. A ver. Ja, karo, hastiak. Bueno, hor egin dezakegu hori.
Tengo muy gaitezen horra. Save your skulls for me! Bale egin daiteke gure basaioa. Gure menpean egon. Kill for corn as I do, and you will get your just reward. Bai. Moor's prophecy. Lord of Rage! Let the slaughter commence! An artifact of ruin. Mantikorak. Trollak. Agarlari gehiago. Step forth and conquer! Blood for the blood god! Grombrindal. Jumal, deliver your message and get out of my sight! Jumal, Baina agian. deliver your message and get out of my sight! Alright? Valkia. A bloodbath comes! Jugatuko dugu. Sagaraten bataila. Master, behold! Chaos warrior! Marauders are gone! Wolf-Father's warriors! Battle hungry! Bueno, ahora es lituzkete ikusi beharko. Taking action! Stone crushers of God! Exalted hero of God! For the kill! Shield Maiden! Blood for the blood god! Advantageous! Flame it for call! Gorrantza.
Glorious slaughter! Itxaron. Zuen bila. Here the bloody! Chaos warriors of Khorne. Takers of Skull! Rage guides me! This is the greatest raid! You'll see! The gods Warriors of Khorne. Yes! Hordes of Chaos! Northern barbarians! Eta zuek. Horra. Northern barbarian! Chaos warrior! Sloutnir thirsts! Give me blood! That's Father's demand! Pavalkia! It is done! Bueno. Madeiras ya. Battle brings conquest! Valkyr the Bloody! Vale, so. Consort of Khorne! Arma. Lord of Khorne! Lord of Khorne! Sword Maiden of the Blood God! Claro, bilakatu nahi dugu hemen izatea. Lord of War! Fury and rage is served!
Txanda pasa. Khorne demands blood. Baina ez dugu unitaterik galtzen. Flame this place with blood. Sentitut malekin, baina eske zu eta ez nahi fidatzen. Nagaron pikutara. To fight. Lord of Rage. Rewards for the mighty. On the warpath! Honantza. Every action shall be calculated. No. Vale, hor dago Sigvald. Sigvald ez dakit konfederatual den ala ez. Ipotzak min egiten ez diguten bitartean ez dago gaizki. Let the slaughter Hurrengo commence. helburua. Exalted through slaughter. Mor's decree. Exalted of course. You dare. No lo había asentamiento. Hori berezia da guretzat. Ba, beno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustoko izan zaizuela, eta hurrengoan gehiago.